Oh. Pini pen ke 500 ke en kechenglo bo. La do-an a-property ta nangsi cherai-etji pusi kamathalo bo. Ba, nangchethe pi vang phonlo bo. Nangtum nephu pen kopima kachingki. Ne nang-arjudun long thailo. Ah, spek. Oh, ghuri. Korte, laso ghuri ke ador sopi. Ador so si neri lo kesut lo, theklonglo bo. Ekdom nangketeng, nang bam phel dei. Chinilo bo. Nang chemathatha. Lahai alam jongsi nang aphan than-et pulote nang piton cheman pune. Chinilo. Hut. Hut. Oh. Korte, laso choi ingchoi rino. Ne penap ingchoi mo vedet. Pi hako nang ipu? Eh, phong nangteng. Nang arlo pen achi-un-e dano dei. Okay, okay. Sorry, sorry. Nang along pipi lo dolang. Nang pi-en noi. Ha? La nang ajingthang aperi ana rang ko ano to. Oi! Crime master aphansi chinine lang dei. Ekdom nang mek ason horjokpo. Mar pon lang bachi dei. Chinilo bo. Ne ko-an tong kedo-i ne, kachepang-e ahormu chevan hupdan. Hoi! Nang ta thurthe lang ma? Kopilo nang dak picnic aphan tong lang ma? Korte, atobe shooting der char mat thurder lo. Ana kangting le kopi a-film lo ka-shooting ke? Bang aning chedok a-film. Aning chedok a-film? Lason pulote, nephan le hero nangpon ta chok mati ko. Ne ta kelangno amonit kali ke. Laso film hero ke nang amat lo. Oh, nang nephansi camera nang-shoot dei. Ne la-an ke-handsome mati. To, jat tame, nang an ke nang chinilo ke. To, to, nangpaklang serang. Lake ho. O ne kachinghon abang, ne darling katu. Jo langtha, ne nangphan Dimapur pen kopi pine nangvanpi. Ho. Is ho, lahai ahormu ha nangpai han ne. Is darling. Ho, ne nangthan lang. Inut ajok lo sarpo longlo. Lapen ong vanglote angton alam thanpi-etpo. Lalote itum banghini. Ne sengve ajang. Oh, darling na. Is ho. Kopilo nang, ne girlfriend pen kachingki ahut nang netum aphan nang-shoot dunsi, nephan blackmail ji pu dei. Pilo lake. Haladak kopima kedo, ladak ta lahai si do. Bank tame, lason ke nelong, kopi throkkep throkkep dolang. Kopilo, lason sop ta rong asor aphan ron ekpo. Baroi, nang on ta chepaklem-etlo buka. Ne ok keklem chot ta kalilo, ne hini phit ta keyang thupo. Pi apotlo, nang thengthelo. Ne mek nanghorjok pen marble pathuthelo. Chol, chol, lahai alam le tengne bo ma. Hala nang ahormu. Arjutha, jongsi kelet kelat pen laso alam nangthandetlo pulote, laso city ke rong isi along ta le. Thanthelo ko lahai alam ke. Nening arlo chibi joipo.